Covid 19 ta parse hopi leu, pa e motibu ku aktualmente nos no tin ningun infekshon konosí aki na Boneiru. Na mes momento, hopi habitante i hopi nos habitantenan aki na Boneiru ta sinti inkietut pa motibu ku entre otro e kantidat di hendenan ku Covid 19 na nos hermana pais Aruba. Esaki pasobra tin e chèns ku biaheronan por regresá Boneiru ku e vírùs di Covid 19 aki. Manera nos tur sa i manera nos ta konsiente tambe di e situashon, ku ta nos mes ta responsabel pa prevení ku e vírùs aki por plama riba nos isla. Nos ta hasi esaki pa medio di diferente medidanan konosí, manera entre otro tene distansia for di otro. Esaki ta nifiká tene distansia ora di saludá otro tambe. Pues, no duna man, no duna brasa, no duna high five, bons òf nada di kos nei, ni èleboog. Tambe ta importante pa evitá multitut di hende. Pasobra e vírus por plama fásilmente kaminda tin hopi hende, tin grupo di hende, hopi hende huntu riba otro. Banda di esaki ainda tin e diferente otro tiponan di medida di higiena, manera regularmente laba bo man ku awa i habon, no mishi ku bo wowonan, bo nanishi i bo boka, i nister i tosa den bo èlfboog òf lensu di papel, anto kaba deshasí di esaki mesora. Si finalmente bo tin keho tòg, e ora ei mi konseho ta keda kas. Keda kas, yama e number gratis sero ocho shen ocho shen òf yama bo dòkter di kas i mèldu bo mes. Si tur hende tene nan mes na e medidanan aki, nos ta hasié difísil pa e vírus por plama i nos ta protehá nos mes i hendenan rondó di nos riba Boneiru. Manera ta konosí, desde seis di ougùstùs último Boneiru a suspendé e airbubbel ku tabata tin ku Aruba pa motibu di oumento di e kantidat di hendenan ku Covid 19. Awor aki, Aruba pa nos ta un pais di riesgo haltu, meskos esaki ta konta pa pais Sint Maarten tambe. Espasio aéreo ta keda abrí, pero pasaheronan no ta liber mas pa biaha di Aruba i Sint Maarten pa Boneiru i visa versa.